4. Voy a reír, voy a bailar, vivir mi vida, la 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 la. Voy a reír, voy a gozar, vivir mi vida, la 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 la. Hola a todos los amigos, comment ça va les amis? Moi, impeccable. Aujourd'hui, petite chanson qui s'ambiance. Marc-Anthony, Vivir mi vida, la reprise de C'est la vie de Khaled. Je crois que c'était C'est la vie. Bien sûr, là c'est en rumba gitana, rumba flamenca. Je l'ai faite assez rapide, tu peux la faire tranquillement. Mais dans cette vidéo, on va décortiquer les accords. Ne juge pas, là c'était capo 1 pour un peu la voix. Essaye sans capot, au capot 1, au capot 2. Vamos, décortiquer accords. Et ce que tu peux apporter dans la chanson pour qu'elle soit plus caliente. Vamos. Donc fais attention, capot 1 un petit peu pour chanter. Mets-toi capot 1, mais après va chercher ta tonalité. Les accords que tu vas trouver dans la chanson, c'est ceux-là. La mineur, fa, do, sol. C'est bien, il y a un petit fa pour les débutants, pour vous muscler. Et même pour les moins débutants, c'est toujours bien de pratiquer les barrières. Ce qui est bien dans cette chanson, que je trouve assez facile au niveau accord, c'en est 4, et c'est toujours la même boucle dans le même ordre, que ce soit le refrain ou le couplet. Va pas chercher très loin. C'est simple, va pas chercher loin. Voilà. Quel compas je te conseille d'utiliser, tu fais ce que tu veux, tu peux en utiliser d'autres, mais celui-là qui est assez rythmé, c'est le compas le plus utilisé en rumba. Trouver 8 mouvements, si tu l'as pas, va dans ma playlist apprendre les compas et tu prends le plus utilisé en rumba flamenca. Et tu vas faire 2 passes de compas sur chaque accord, c'est-à-dire, regarde, 1, il est fini, ok, et là 2, voilà, regarde. Accord, hein, ok, 2 fois, tu vois, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Il n'y a pas plus simple. Après, bien sûr, c'est à toi de savoir ta tonalité, apprendre les paroles par cœur ou alors en lisant comme tu veux. Regarde, je ne les connais pas par cœur. Je vais lire un moment une partie du couplet. On fait le refrain, regarde. Voy a reír, voy a bailar. Ça, tu peux la porter sur le sol. La, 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 la. Mais sinon, c'est une boucle qui se termine jamais, constamment, la mineur, fa, do, sol. Cette musique, elle est bien pour apporter l'ambiance en soirée. Tout le monde... Et elle est assez entraînante, tout le monde peut taper des mains et tout le monde peut facilement chanter le refrain. Il est facile. Voy a reír, voy a bailar, vivir mi vida, la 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 la, voy a reír, voy a gozar, voilà. C'est très facile. Après, ça c'était le refrain. Hein? Le couplet toujours pareil. Je lis les paroles, excusez-moi, celle-là je la connais pas par cœur. A veces llega la lluvia para limpiar las heridas. A veces solo una gota puede vencer la sequía. ¿Y para qué llorar? ¿Para qué? Si duele una pena, se olvida. ¿Y para qué sufrir? ¿Para qué? Si así es la vida, hay que vivirla. Voy a reír, voy a bailar, vivir mi vida. Après, petit couplet, refrain, couplet, refrain, tu l'apprends. Voilà mon ami, je t'ai décortiqué la chanson Vivir mi vida de Marc-Anthony. Quoi qu'il arrive, apprends-la par cœur. Au début, tu lis, imprègne-la toi bien et les accords très faciles. Pas obligé de la faire aussi vite, mais quoi qu'il arrive, facile au niveau
couplet et refrain toujours la même boucle d'accord. Un abrazo, amigo, olé. La cachimba en la mano, fumando en coche de día, con mi morita la vera, moradera morenía. La cachimba en la mano, fumando en coche de día.